veče. Ja sam Igor, prvi put nastupam, dolazim iz Herceg Novog i jako mi je hladno. Blogout. Te filmove sam već gledao, ali nisi ih pogledao. Prozirni su, bljutavi i fabula izlizana priča. Ima i takvih knjiga, a ima i takvih ljudi. Ljubazno te molim, nazovi mi na loše filmove. Ovaj grad i onako nema bioskop već godinu dana. Samo ona zamračena soba i moja je slična katkad. Ali ima ono narančasto svjetlo i Bergmana, dođi na Bergmana. Ili na onu simpatičnu, patetičnu operu u velikoj sali Srpskog narodnog pozorišta. Nagli potezi prolaznika, toga se plašim. Pun mi je kurat crvenih semafora, nadmenih i arogantnih krvoločnih barbika, Cosmic Pussy Power, a talasi nasilja još od ljetos. Džabati Pinoče, Allende, Gandhi, Jesenjin i Mirko Kovač. Džabati Ginsberg, Dylan, Cohen i Al-Bahari, možda. Džabati filozofi i sveštenici koji idealizuju, sociolozi i psiholozi koji realizuju. Lascivne misli, cinici, mizantropi i diskretni šarm nove klase. Sve ima svoje, a hrabri se boje. Ostavi svoje predrasude i privatnu galeriju, treba nam više pjesnika. In eros veritas. Sanjaj o slavi, definiš je kao gloriju, graciju ili kako god. Poljubi je, slušaj kako priča, diše, sanja. Blogout, jer u glavi postoji jedna jedina riječ, a pjesma se piše samo zato da ta riječ ne bi trebala da se kaže. Branko Miljković. Tako blizu. Kao pod krovovima, pod osjetnom slutnjom nebeske misli ili čežnjive utjehe u krvotoku. Izvini što te volim, stvarno nije moderno. Želio bih da te dodirujem. Nisam kurva, da bih ni platio.